Bára Halldórsdóttir neitaði í dag að bera vitni í máli sem Miðflokksmenn íhuga gegn henni. Stuðningsfólk Báru flykktist í héraðsdóm en þingmennirnir mættu ekki. Forseti og allir varaforsetar Alþingis hafa sagt sig frá meðferð ummæla þingmanna af barnum Klaustri, gera þá lagabreytingar svo ekki verði frekari töf á málinu. Jeremy Corbyn leiðtogi breska verkamannaflokksins boðaði síðdegis vantrauststillögu á Theresu May forsætisráðherra vegna Brexit. Greiða á atkvæði tillöguna annað kvöld. Lyfjaframleiðsla getur orðið þriðja stærsta atvinnugrein landsins að sögn stofnenda Alvotech. Í dag var tilkynnt rúmlega 6 milljarða króna fjárfestingu japanska fyrirtækisins Fuji Pharma. Vika er til jóla og sumir hafa sleppt fram af sér jólaskreytingabislinu. Gott kvöld. Miðflokksmenn leiða dómkirkjuprest og skrifstofustjóra Alþingis til vitnis í málinu sem þeir íhuga höfða gegn Báru Halldórsdóttur. Hún neitaði í dag að bera vitni. Dómsúrskurð þarf málið. Það var fjölmennt í héraðsdómi Reykjavíkur í dag þegar fyrir var tekið mál Báru Halldórsdóttur sem hljóðritaði samtal þingmanna á Klaustri eins og frægt orðið. Að frátöldu fjölmiðlafólkinu voru viðstattir flestir eða svo til allir stuðningsmenn Báru. Ég hér til að sem henni Báru stuðning, fyrst og fremst. Hafi Alþingi Íslendinga haft snefil af virðingu fólks, þá er hann örtverandi. Hún er örtverandi. Það er meiri reiði núna heldur en var 2008. Ástæða þinghaldsins var sú að fjórir þingmenn Miðflokksins höfðu krafist þess að Bára kæmi fyrir dóminn og gæfi vitnaskýrslu sem gæti varpað betra ljósi á hvernig það kom til að samtal þeirra á barnum Klaustri 20. november var tekið upp og rataði síðan í fjölmiðla. Bára neitaði að gefa skýrslu og taldi skilyrði fyrir því ekki uppfyllt. Lögmenn hennar og Miðflokksmanna tókust á kröfuna og úrskurðar er að vænta í vikulok það hvort Bára þarf að vitna. Henni var ákaft fagnað þegar hún steig út úr dómsalnum. Það var rosalega svona þurft og fræðilegt og allt það sko, en hérna... Já, ég held að ég erði miklu skýrar hvað það snýrist þegar ég labbaði út, en ég er ekki alveg ennþá neinu nær. Bára hefur í fjölmiðlum viðurkennt að hafa tekið samtalið upp, en miðflokksmennirnir og lögmaður þeirra telja það ekki nóg og vilja fá betri mynd af málinu. Meðal annars var fyrir dómi í dag í að því að hún hefði ekki sagt allan sannleikanum tilurð upptökunar og að mögulega hefði hún átt sér vitorðsmenn. Að þessu hló Bára í dómsalnum. Hún segir engan hafa staðið að þessu með sér. Nei, bara ég og kaffibollinn minn og svona. Nei, ég veistu það, hérna, það finnst mér alveg skeptilega fáralegt. Lögmaður Miðflokksmanna stefnir að því að leiða líka til vitnis dómkirkjuprest Helga Bernódusson skrifstofustjóra Alþingis og aðstandendur Klausturs til að fá aðgangað upptökum úr öryggismyndavélum allra staðanna. Þannig megi endanlega ganga úr skugga hvernig upptakan atvikaðist. Miðflokksmennirnir fjórir mættu ekki í dómin í dag og Reimar Pétursson lögmaður þeirra vildi ekki tjá sig við fréttastofu. Og meira þessu tengt, öll forsætisnefnd Alþingis hefur sagt sig frá umfjöllunum Klausturmálið vegna ummæla sem forsæti og varaforsæti Alþingis hafa látið falla. Valgeir Örn Ragnarsson fréttamaður er á Alþingi. Valgeir Örn. Já, forseti Alþingis sendi frá sér yfirlýsingu nú síðdegis þar sem kom fram að hann og allir sex varaforsetar Alþingis hafi sagt sig frá umfjöllunum hvort þingmennirnir á barnum Klaustri hafi brotið siðareglur Alþingis. Ástæðan er svo að þau eru vanhæf vegna ummæla sem þau hafa látið falla málið frá því að það kom upp. Steingrímur J. Sigfússon, forseti Alþingis, er hérna hjá mér. Þetta mál kom upp fyrir nokkrum vikum. Hvað kemur til að þið segið ykkur frá því núna? Já, það er vegna þess að fyrsta skrefið í málinu var að gefa þeim sem í hlut áttu færi á því að láta í ljós álit sitt hæfi forsætisnefndar og síðanefndarinnar. Það var eðlilegt fyrsta skrefið í öllum tilvikum. Í ljósi viðbragða þeirra og eftir að forsætisnefndarmenn hafa legið yfir þessu, þá er það niðurstaðan í þágu málsins og til þess að eyða öllum vafa hæfi að við kjósum að segja okkur frá málinu. Það er í þágu þessa máli geti í
í framhaldinu gengið sinn rétta veg með vandaðri málsmeðferð og komist til siðanefndarinnar en til þess þarf að gera ráðstafanir í ljósi þessara niðurstöðu. Aðeins um bréfið, voru þingmennirnir sem voru á barnum, þeir gerðu athugasemdir og hefðu efasemdir hæfi ykkar? Já, ég ætla ekki að fara nánar út í það en okkur bárust viðbrögð frá bæði tveimur þingmönnum annars vegar og fjórum hins vegar og það var hluti af því sem við skoðuðum. En við stóðum frammi fyrir þeirri staðreynd að verða í raun að uppfylla mjög strangar hæfniskröfur stjórnsýslu réttarins. Því forsætisnefnd er sett í slíka stöðu í málum af þessu tagi og við vildum ekki að væri neitt minnsti vafi uppi um hæfi í málinu. Þannig að þess vegna veljum við þessa leið. Það í þágu þess að máli geti síðan haldið áfram og öll málsmeðferðin sé hafin yfir allan vafa. Nefndin hafði samþykkt að vísa þessu til siðanefndar. Er málið þá ekki lengur á borði siðanefndar? Nei, það var auðvitað ekki komið þangað. Heldur eingöngu ákvörðun forsætisnefndar í upphafi að undirbúa málið undir það. Það færi þá leið. Það er sem betur fer þannig að samkvæmt 4. grein stjórnsýslulaga má halda málum af þessu tagi í það sem kallað er réttu horfi meðan leyst er úr hæfisvandanum. Og það verður nú gert, það mun skrifstofa Alþingis og einhverjum laga skrifstofa Alþingis gera og undirbúa málið áfram þangað til það getur gengið til siðanefndarinnar með réttum hætti. Örstutt í lokin, vissu þið að þið hefðuð að ummæli ykkar getur leitt til vanhæfis örstutt? Já, við reyndum að vera okkur meðvituð það en þessar reglur eru mjög strangar og stjórnmálamenn eru auðvitað í mjög sérstakri stöðu við aðstæður þessu tagi. Ég sem forseti þingsins hefði þá orðið að neita mér algjörlega það að segja eitt og aukatekið orðum þetta nokkur staðar og ég held að mína skildur sem forseta voru við þessar aðstæður ríkar heldur en það. En þetta er svo fyrirkomulag sem við þurfum kannski að setjast yfir í framhaldinu og velta fyrir okkur að breyta. Takk fyrir þetta Steingrímur J. Sigfússon. Við látum þessu lokið hérna af Alþingi. Já, og við þökkum fyrir það. Höldum áfram í pólitíkinni en breskri pólitík að þessu sinni. Jeremy Corbyn, leiðtogi breska verkamannaflokksins, hefur ákveðið að leggja fram vantrauststillögu á Theresu May forsætisráðherra. Hann tilkynnti þetta síðdegis að loknum þingfundi í breska þinginu. May sagði á fundinum að Brexit-samningur stjórnvalda við Evrópusambandið yrði borin undir þingmenn miðjan janúar. Verkamannaflokkurinn hefur ítrekkað hóta vantrausti en leiðtogar Evrópusambandsins hafa ekki gefið May tilefni til bjartsýni að þingmenn geti fallist á samninginn. May ítrekkaði þá afstöðu sína í dag að samningurinn yrði ekki borin undir þjóðaratkvæði. Breskir miðlar segja að greitt verði atkvæði vantraustillöguna annað kvöld. I can confirm today that we intend to return to the meaningful vote debate in the week commencing 7th of January and hold the vote the following week. Mr. Speaker, when we have the vote, members will need to reflect carefully on what is in the best interests of our country. Mr. Speaker, we face an unprecedented situation. The Prime Minister has led us into a national crisis. The deal is unchanged. Are not going to change. The House must get on with the vote and move on to consider the realistic alternatives. Og hingað heim, japanskt lyfjafyrirtæki hefur fjárfest fyrir 6,2 milljarða króna í íslenska lyfjafyrirtækinu Alvotech. Stofnandi Alvotech segir að lyfjaframleiðsla geti orðið þriðja stærsta atvinnugrein landsins. Fuji Pharma er japanskt lyfjafyrirtæki sem sérhæfir sig í framleiðslu og sölu lyfseðilsskyldra lyfja fyrir japansmarkað. Í morgun var tilkynnt rúmlega 6 milljarða króna kaup fyrirtækisins á 4,2% eignarhluta í Alvotech. Samkvæmt því fyrirtækið metið á tæpa 150 milljarða króna. Umsvif fyrirtækisins hafa aukist á síðustu misserum. Það hefur tryggt sér leiðin á japanskan og kínverskan markað ásamt því að Alvogen er stórt á Bandaríkjamarkaði. Framleiðsla fyrirtækisins er þó enn á byrjunarstigum. Fyrsta lyfið kemur í kringum 2020 og þessi aðstæði hér búin að fá úttekt lyfjamála yfirvalda í Evrópu og það var náttúrulega stór skref. Svo þetta klára okkar klínísku rannsóknar á fyrsta lyfin okkar eru þetta stærsta skrefið sem við höfum tekið til þessa og erum að byrja það núna.
Líftæknilyfin eru mikilvæg til meðhöndlunar á ýmsum almennum og erfiðum sjúkdómum líkt og gigt og krabbameini. Robert segir að ef markmið náist, geti lyfjaframleiðslan orðið þriðja stærsta atvinnugrein landsins. Já, í raun og veru eru líftæknilyfin mun skilvirkari heldur en þessi hefðbundnu lyf. Þau eru miklu stærri og velta mun meiru og við reiknum með að svona okkar heildavelta þegar öll þessi sex lyf sem að nú eru þróun koma markað. Þá verði velta fyrirtækisins á annað 100 milljarða. Nú ef við náum síðan fyrst á markað með eitthvað þessu lyfjum þá gæti veltan orðið mun meiri. 250 vísindamenn hafa verið ráðnir til fyrirtækisins frá stofnun fyrir 5 árum, þar af 60 bara á þessu ári. Robert segir efasemdarættir ekki draga úr sér. Auðvitað kannski voru ekki allir sem sáu þetta eins og við. Ísland í dag er auðvitað hagstætt fyrir þetta fyrirtæki út af einkaleifa stöðu Íslands. Við erum ekki háð í raun og veru kannski efnaðasumhverfuna á Íslandi að því að okkar lyf munu fara út allan heim, munu selja þetta til allra stæðstu markaði heiminum. Þannig að við erum ekki svo háð hérna umhverfunu hér heima eða íslensku krónunni. 10.000 mótmæltu í Budapest höfuðborg Ungverjalands í gærkvöld fjórða daginn í röð. Það kom til harðra átaka milli lögreglu mótmælenda sem krefjast þess að ný vinnulöggjöf verði afnumin. Það kalt í Ungverjalandi þessa dagana en kuldinn hefur síður en svo dregið úr mótmælendum. Lögregla hefur margoft beitt táragasi til að dreifa fjöldanum en fleiri mótmælafundir eru boðaðir á næstu dögum. 8 évnek a bírálatát mondjuk el most itt, aztán meglátjuk hol lesz a vége, nem tudom, reméljük a legjobbakat és reméljük azt, hogy demokratikus eszközökkel tud eltűnni ez a kormányon arról, ahol most van. Én demokráciát szeretnék, én egy olyan országban szeretnék élni, ahol én dönthetek szabadon arról, hogy mit tehetek és nem döntenek a fejem felett. Mótmælendur komu saman fyrir utan ungverska ríkisjónvarpið í morgun. Á annan tug þingmanna fóru þar inn og krafðust þess að kröfur þeirra og mótmælenda yrðu birtar í ríkisfjölmiðlinum. Þess er krafist að nýja vinnulöggjöfin sem þeir kalla þrælalög verði afnuminn og sjálfstæði dómstóla og frelsi fjölmiðla veri tryggt. Öryggisverðir fjarlægðu þingmennina með valdi. Fjölmiðla frelsi hefur verið á undanhaldi í Ungverjalandi frá því Viktor Orbán forsætisráðherra komst til valda. Hann segist sjálfur verndari ungverskra gilda sem sé ógnað af alþjóðavæðingu og innflytjendum og gagnrýni á stefnu stjórnvalda er sjaldséð í fjölmiðlum. Our demand is obvious and clear. Fidesz and the government has to withdraw this outrageous piece of legislation. And the public media must start to broadcast and do what its job would be to broadcast independently what's going on in Hungary. Björn Málkvist, þú fylgst með atburðum í Ungverjalandi undanfarna daga. Það virðist ekki vera neitt lát á þessu mótmælum. Nei, alls ekki. Og þessi mótmæli snúast ekki bara um þessa nýju vinnulöggjöf sem að ungverska þingið samþykkti í síðustu viku. Þetta virkar svolítið eins og uppsöfnuð óánægja með ýmislegt sem að ríkisstjórn Viktors Orbáns hefur verið að gera síðustu vikur og mánuði. Hans flokkur Fidesz fékk hreinan meirihluta í þingkosningunum fyrir þessu ári og hefur síðan þá svona verið að herða tökin á dómskerfinu í Ungverjalandi fjölmiðlunum. Í síðasta mánuði var til dæmis búin til risastór samsteypa af fjölmiðlum sem eru hliðhollir stjórnvöldum og náttúrulega Fidesz, sko flokkur Orbáns hefur fyrir löngu lagt undir sig ríkisfjölmiðluna. Og Evrópusambandið hefur margoft mótmælt aðgerðum ríkisstjórnar Orbáns. Já, það má segja það. Stjórnvöld í Ungverjalandi hafa lengi leiðið undir ámæli hjá ESB fyrir stjórnarhætti sem þykja svona ekki verið í samræmi við það sem aðildarríki ESB vilja standa fyrir og bara í síðustu viku samþykkti Evrópuþingið í Strasbourg með talsvert miklu meirihluta ávítur á Ungverjaland fyrir að ganga í berhögg við sem sagt grunngildi sambandsins hvað var þar spillingu réttarfar tjáningarfrelsi fjölmiðla og annað. Sko, almenningur í Ungverjalandi hefur verið frekar seinþreyttur til vandræða síðustu ár. Fidesz og Orbán hafa náttúrulega mjög mikið fylgi í Ungverjalandi, þannig að það verður mjög áhugavert að fylgjast með hvort þessi mótmæli er sérst eiga sér framhald. Takk fyrir komuna í beina útsendingu og hingað Björn og við höldum áfram að fylgjast með þessu. Við ætlum að halda okkur við fréttir frá útlöndum. Því að minnst 12 féllu í dag í hörðum bardögum í hafnarborginni og Hodeida í Jemen. Daginn áður en vopnahlé á að taka gildi í borginni. Tugir hafa fallið síðustu daga.
Fulltrúar uppreisnarmanna og stjórnvalda í Jemen samþykktu í síðustu viku að kalla hermenn og vopn frá Hodeida til að hægt verði að flytja þangað hjálpargögn og matvæli. Að minnsta kosti 22 milljónir íbúa Jemen þurfa á aðstoð að halda að mati í Sameinuðu þjóðanna. Það verður fjallað ástandið í Jemen og horfur þar í kastljósinu að loknum fréttum. Nú rétt vika til jóla og margir sjálfsagt að leita að jólagjöfum enda jólin einn helsti annatími kaupmanna. Haukur Hólm, fréttamaður, er í hjarta miðborgarinnar í Reykjavík. Haukur Hólm. Já, það eins og segi, það rétt vika í aðfangadag og jólaverslunin vantarlega að aukast dag frá degi. Eða hvað, Andrés Magnússon, hvernig hefur hún verið? Hún hefur bara gengið ljómandi vel. Breytingin undanfarin 2-3 ár hefur verið svo að jólaverslun hefur í auknum mæli verið að fara yfir í nóvember. En er alþjóðlegu stóru verslunadagar, svartur föstudagur, rafrænn mánudagur og dagur hinna einhleipu sem ættað frá Kína, þeir hafa komið mjög sterkir inn í versluninu. Þannig að stærri og stærri hluti hinnar hefðbundum jólaversluna fer fram á þessum dögum mínu sem allir í nóvember. Þannig að fólk gerir auknum mæli jólainnkaup þar frekar en að þetta sé bara hrein viðbót? Já, ég myndi halda að þetta kannski einhverju leiti viðbót að stærri og stærri hluti jólaverslunina fer fram á þessum dögum. Það er að hildi alveg klart. Gusta svolítið okkur hérna, en miðborgin, hvernig kemur hún í jólaverslun? Já, miðborgin er bara að vera að sækja mikið í sig veðrið undanfarin ár og það er náttúrulega stórum hlut að þakka hinum aukna fjölda ferðamanna sem hinga koma. Þeir eru mjög stór hluti viðskiptavina verslana og fyrirtæki hérna í miðbænum, þannig að við getum alveg þakkað þessum gífurlega fjölda ferðamanna það hversu viðskipti, verslun og viðskipti í miðbænum hafa blómstrað undanfarin ár. Eitt sem er vantala færist í aukana, það er netverslun. Hvernig er hún í að þróast? Já, netverslun hefur verið að aukast. Við erum eftirbátar nágranna ríkja okkar hvað það varðar, en það er greinilegt að núna á síðustu mánuðum er bæði fyrirtækin og neytendur að auka þessa tegund viðskipta mikið. Við sjáum það bara á tölum sem rannsóknarsetur verslunarinnar birti í dag, að netverslun með raftæki og netverslun með fatnað í nóvember voru hvort vekja 20% aukning frá nóvember árið áður. Þannig að ef þetta er bara í takt við þá þróun sem er að gerast allstaðar, aukningin í þess átt er aðal aukningin í verslun. Og það er aðalega þessi vöruflokkar eða hvað sem netverslun er í? Já, þeir eru mjög stórir, fatnaður sérstaklega og minnir aftaki. Þeir eru bara alþjóðlega langstæðisti vöruflokkar en það sem fólk kaupir vörur á netinu. Er einhver ein jólagjöf sem er jólagjöfin í ár sem að þið hafið svona rekist á? Nei. Það er bara hvað sem er? Hvað sem er. Við erum hérna í miðborginni, það er ekki snjór, það er jólalegt, það er ljós en það vantar kannski snjóin. Áttu vona að vera traffík í miðborginni þessa síðustu daga fyrir jól? Alveg pottjétt, það breytist ekkit. Það er bara þessi stemning sem að fylgir því að komið miðbæinn fyrir jól. Og ferðamennir eru hérna ennþá sko og örugglega mikill fjöldi sem kemur fyrir jólin. Þeim finnst mjög gaman að upplifa Þorláksmessu og jól í miðbænum. Alveg örstutt, bara örstutt svar. Ert þú sjálfur búinn að kaupa allir jólagjafir? Ég er bara ekki byrjaður, svo ég sé nú bara heiðarlegur. Þú ert að vera að drífa þig. Það þurfa örugglega margir að drífa sig líka í jólagjöfum. Það er vika til jóla. Já, þakka þér fyrir það, Haukur og Andrés verður að drífa sig í jólagjafirnar. Við erum ekki alveg búin að segja skilið við umfjöllun jólin. Því að það getur verið erfitt að stilla jólaskreytingum í hóf. Það þekkir íbúi í Laugardalnum í Reykjavík sem þurfti að kaupa sér skúrundi jólaskrautið. Hann vill ekkert gefa upp rafmagnsreikningin. Bjarminn af jólaljósunum mörgum nauðsynlegur til að þrauka í svartasta skammdeginu. Það dugar þó ekki öllum, heldur finnst mörgum uppblásnir jólasveinar, litskrúðugar jólagjafir, jólalestir og upplýst hreindýr í öllum stærðum og gerðum vera ómissandi hluti af jólunum og jafnvel bleikir flamingóar. Jólagarðurinn við Dragavegi í Laugardalnum hefur vakið verðskuldaða athygli undanfarin ár. Eigandi og hugmyndasmiður garðsins segist byrja að skreyta fyrir jólin í nóvember. Maður býr bara einn og þá langar manni til að gleðja aðra. Ég var mjög dugleg við að skreyta alltaf inni hjá mér. Svo hætti ég því og færði þetta hérna út. Svo fór þetta bara að koma smátt og smátt og ég fór að leita alls konar dóti í hirðinum til að mynda dúkkurnar allar. Þetta er allt úr hirðinum. Ég saumaði fötin úr bútum sem eru jóladúkar
og mér finnst þær fallegar en ef ég horfi svona yfir þá finnst mér þetta bara ég á erfitt með að gera upp á milli, mér finnst þetta allt fallegt. En hvað segir nágrannarnir? Veistu, þeir eru bara glaðir. Þeir eru mjög glaðir og um daginn þegar allt fauk í koll þá bara fekk ég kort og upphringingar, við erum tilbúin að koma að hjálpa að laga þetta ef þú vilt. En það lítur að vera mikil umferð þarna eins og kvöldin? Já, ég er það en ég er með rúllugardínur og er með hund og ég hérna rúlla bara niður. Garður Birnu iðar að lífi bæði að vetri og sumri en á sumrin prýða hann fleiri hundruð garðálfar. Því að hafði ekki einnig að geymslur en ég varð að kaupa mér skúr til að geyma allt þetta dót í sko. Núna þegar þetta fer inn þá fara álfarnir tilbaka. Þá fæ ég plást til að geyma þetta. En hvernig er rafmagnsreikningurinn? Heyrðu, ég ætla nú ekkert að ræða hann. Það kemur fyrir ljós í janúar. Við viljum að geyma okkur umræður jólaveðrið en þú ert með okkur leiðindi. Já, það er svona austan hvelli núna. Búið að rjúka upp hans mikið hérna á sunnan til landinu. Hann verður vest í kvöld núna svona í hámarki á 8-9 og vest síðust á landinu. Svona jafnvel rok, staðbindur rok og kviður upp í 45 metra á sekundu. En hann er einnig að hversa svolítið á höfuðborgarsvæðinu og verður svolítið slæmt líka á Kjalnesi. Eitthvað skárra undir Hafnarfjalli en sem sagt það þarf að fara varlega þarna á Kjalnesi. Kviður það er alveg upp yfir 40 metra á sekundu. Takk kærlega fyrir það. Já. Og þá ætlum við að sjá hvaða er sem að ber hæst í íþróttum hjá Einari Erni Jónssyni í kvöld. Valur verður í efsta sæti úrvalsdeildar karla í handbolta yfir hátíðirnar. Grótta skoraði aðeins 9 mörk gegn Val í gærkvöldi. Maður fær bara kjánarhrolla horf á töfluna sko með 9 mörk sko. Dreifar í 16 liða úrslitum meistaradeildar Evrópu í fótbolta í dag. Ensk og þýsk lið mætast í 3 rimmum. Og Napoli reynir að veita Juventus samkeppni í ítalska fótboltanum. Nokkur helstu atriði fréttanna hjá okkur í kvöld. Bára Halldórsdóttir neitaði í dag að bera vitni í máli sem Miðflokksmenn íhuga gegn henni. Stuðningsfólk Báru flyktist í héraðsdóm en þingmennirnir mættu ekki. Forseti og allir varaforsetar Alþingis hafa sagt sig frá meðferð ummæla þingmanna að barnum Klaustri. Gera þarf lagabreytingar svo ekki verði frekari töf á málinu. Jeremy Corbyn leiðtogi breska verkamannaflokksins boðaði síðdegis vantrauststillögu á Theresu May forsætisráðherra vegna Brexit. Greiða á atkvæðum tillöguna annað kvöld. Lyfjaframleiðsla getur orðið þriðja stærsta atvinnugrein landsins að sögn stofnenda Alvotech. Í dag var tilkynnt rúmlega 6 milljarða króna fjárfestingu í japanska fyrirtækisins Fuji Pharma. Vika er til jóla og sumir hafa sleppt fram af sér jólaskreytinga beislinu. Þessum fréttatíma er lokið. Fréttir eru næst í sjónvarpi útvarpi klukkan 10 í kvöld, alltaf á rúv.is. Verðið sæl. Á RÚF í kvöld. Annar heimur er danst jóladagatal fyrir alla fjölskylduna tvíburasysturnar Önnu og Söru sem stíga óvænt inn í töfraheim. Attenborough, furðudýr í náttúrunni. Heimildaþætti frá BBC sem fjalla furðuverur í náttúrunni. Spennuþáttaröðin undir sama himni segir frá austurþýskum njósnara sem er sendur til Vesturþýskalands til þess að táldraga vesturþýskar konur sem vinna hjá ríkinu. Jólatónlistarveisla norska sjónvarsins. Flutningurinn er í höndum Sinfoníuhljómsveitar NRK og ýmsir norskir listamenn stíga á svið.